Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li Pascua. Li qatzolb'al naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 12, versículo 1 toj sa' li versículo 20. Mare taasachq b'ayaq qach'ool xk'eeb'al reetal k'aru li kixb'aanu malaj k'aru li kixpatz' li Qaawa' Dios reheb' li tenamit naq toj wankeb' aran Ejiipt, naq wank junaq li xik chi b'eek ut neke'k'amank kok'al, neke'xik qana'chin, mare wankeb' li tiix, aajel raj ru xnawb'al chanru te'xb'aanu rik'ineb' li kok'al, rik'ineb' li xketomqeb', ink'a' ninnaw k'a' chik ru. Ab'anan, li k'aru kiyehe'k reheb' xb'aan li Qaawa' Yos, a'an li yookin chaq chi xyeeb'al, nasach tana qach'ool rab'inkil. Kixch'olob' chiru chanru te'xnima li Paswa. Sa' jun chik li aatin, naxye li qatzolb'al naq li yoo chi xpatz'b'al li Qaawa' Yos arin, a'an naq taaloq'oniiq ru li ok tz'aqal re chixkolb'aleb'. Ut chixjunil li k'a'aq chik re ru taachalq chirix a'in, li xninq'inkil li Paswa, li junjunq chi junkab'lal chankeb' eb' li versículo a'in, tento naq te'xkamsi jun li ch'ina karneer li maak'a'aq xmuxulal ut maak'a' b'ayaq te'xtz'eq re li ch'ina karneer a'in. Tento te'xchoy xtzekankil chixjunil li ch'ina karneer ut wi junaq li junkab'lal ink'a' te'xchoy li jun chi ch'ina karneer, te'xch'utub' rib' rochb'eeneb' li rechkab'al re naq sa' xkab'ichaleb' te'xchoy xtzekankil jun chi ch'ina karneer xb'aan naq aajel ru naq ink'a' taatz'eqmanq b'ayaq re. Rik'in li xkik'el li ch'ina karneer a'in tento naq te'xb'on re li rokeb'aaleb' li rochocheb' re naq sa' li hoonal naq taanume'q laj raqol aatin, li ochoch li b'onb'il rik'in li kik' a'in jo' reetalil li xpaab'aaleb' ut li xkolb'aleb', laj raqol aatin ink'a' taa'ok sa' li ochoch a'in, tiik b'an taanume'q ut chi jo'ka'in te'kole'q eb' laj Israel chiru li kamk li yo chi chalk sa' xb'een chixjunil Ejiipt. Qab'ihaq k'aru naxye qe li versículo 13 ut versículo 14, yooko chi ilok sa' li capítulo 12 re li hu Éxodo. Li kik' a'anaq reetalil chiwu laa'in sa' li kab'l texxilanq wi'. Naq laa'in tintiq li tenamit Ejiipt, maajun sa' eeyanq taakamq, xb'aan naq twil li kik' ut tiik tinnume'q cheru. Li kutan a'an a'anaq xnimal ru kutan cho'q eere, ut laa'ex teenima junelik rik'in jun ninq'e sa' xk'ab'a' li Qaawa', teexaqab' chi junajwa cho'q xnimal ru ninq'e. A'an a'in li yo chi xpatz'b'al li Qaawa' Yos re li xtenamit rub'elaj naq te'elq sa' li tenamit Ejiipt. Ut k'aru naxjalam'uuchi li kik'? Li ch'ina karneer a'in yo chi xk'utb'al ut yo chi xjalam'uuchinkil li Qaawa' Jesús ut li kik' jo' li xkik'el ajwi' li Qaawa' Jesús li nak'uluk re jo' laj Kolonel, jo' chaq naq ke'xpaab' eb' laj Israel najter ut ke'xb'on li rokeb'aal li rochocheb' rik'in li kik', maak'a' ke'xk'ul xb'aan naq li xpaab'aaleb' tiik rik'in li Qaawa' Dios laj Kolonel. Yooko chixk'eeb'al reetal naq li Qaawa' kixye naq sa' rilb'al li kik' chiru li rokeb'aal li ochoch tiik taanume'q, chan. Ut jun chik li kixye reheb' naq maawa' ka'ajwi' chiru li kutan a'an te'xb'aanu li k'anjel a'in, tento b'an naq te'xb'aanu rajlal chihab' re xjultikankil chanru naq ke'kole'k xb'aan li Qaawa' Dios. Versículo 14. Ut laa'ex teenima junelik rik'in jun ninq'e sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Li Qaawa' kixpatz' naq eb' li xtenamit te'xnima malaj te'xb'aanu li ninq'e a'in sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios rajlal chihab', re naq ink'a' taasachq sa' xch'ooleb' ut re naq eb' li ralal xk'ajoleb' li ink'a' ke'ilok chaq re a'in te'xnaw ajwi' chan tz'aqal ru naq ke'kole'k xb'aan li Qaawa' Dios rik'in xnimal xwankilal. Ut chi jo'kan li paab'aal a'in maajun wa raj taasachq sa' xyanqeb'. Li Paswa, sa' li raatinob'aaleb' eb' laj Hebreo, naraj naxye Pesaj ut k'aru naraj naxye cho'q qe li aatin a'in, a'an li xqab'i chaq sa' li versículo 12, tik tinnume'q chan, moko tin'oq ta aran, tik taanume'q li Qaawa' Dios chire li okeb'aal li b'onb'il rik'in li kik' ut maajun li rahilal taanaq sa' xb'eeneb' li wankeb' sa' li ochoch a'an, xb'aan naq li kik' a'in jo' reetalil li xpaab'aaleb' li taakoloq reheb'. Jun chik reheb' li rajom k'a'ut naq li Qaawa' kixpatz' naq te'xninq'ehi junelik li ninq'e a'in, a'an re naq chi jo'ka'in te'xnaw naab'aleb' chik tenamit chanru naq li Qaawa' Dios kixkoleb' li ralal xk'ajol. Taa'aatinaq chirix lix paab'aaleb' rik'in li yo'yookil Dios. K'a'ut naq aajel ru naq taqanaw a'in? K'a'ru naxjalam-uuchi choq' qe chixjunil a'in? Xqab'i chik anan chaq naq lix kik'el li Qaawa' Jesus li kihoye'k sa' qak'ab'a', sa' xpaab'ankil, sa' xk'ulb'al li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe, taqataw ajwi' li qakolb'al jo' naq eb' laj Israel aran Ejiipt ke'xpaab' chi anchalil lix ch'ooleb' ut ke'kole'k. Aajel ru naq taqajultika junelik lix chaab'ilal ut lix tiikilal lix ch'ool li Nimajwal Dios qik'in. Ut jo' li chaab'ilal li kixb'aanu chaq reheb' eb' laj Israel najter, jo'kan ajwi' tixb'aanu aawik'in anaqwan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.